Mero conocido te Salmos 46. Ya yal di: Dios es nuestro amparo y nuestra fortaleza, nuestro pronto auxilio en las tribulaciones. Por tanto, no temeremos, aunque la tierra sea removida y se traspasen los montes al corazón del mar. Ja' te Kajwaltike ja' smuk'ul ko'tantik. Ja' ya ya'botik yip ko'tantik k'alal ayotik ta wokol, k'alal ayotik ta mel-o'tan. Ja' me mensaje abi, ma yan mensaje. De repente contento ayotik te wojey, contento, un programa alegre te wojeye. Yo'tik ayotik ta mel-o'tan. En un momento a otro ya xjelon te kuxlejalile. Pero ja' me ya smuk'ulin ko'tantik te Kajwaltike. Te jayeb ayex ta naik, hermanos y amigos. Cualquier tiempo te ya ata awokolik, ya xtal wokol ta atojolik. Ja' me ya smuk'ulin awo'tanik te Kajwaltike. Ya yal i: Aunque bramen y se turben sus aguas, y tiemblen los montes a causa de su braveza, aunque haya un gran problema y dificultad, Dios es nuestro amparo y nuestra fortaleza. ¿En dónde más vamos a acudir? Nuestra fortaleza es que Dios está con nosotros. Pero te Kajwal Cristoe, ja' ya ya'botik smuk'ul ko'tantik. Ja' ya ya'botik yip ko'tantik. Ta banti Salmos 46:7 ya yal i: Jehová de los ejércitos está con nosotros. Nuestro refugio es el Dios de Jacob. Te Jehová de los ejércitos ja' sjokinejotik. Te Dios yu'un te Jacob ja' ya smuk'ulin ko'tantik. Wokol yal Dios yu'un te akuxlejalik te ja'exe. Wokol yal Dios yu'un te skuxlejal te ants winiketik te ya'iyik a ini. Ja' me smuk'ulin awo'tanik te Kajwaltike. Ma ba ya xiwotik. Aunque bayel chamel kawa'iyik ta banti balumilal, bayel wokol ta balumilal, pero ni ja'uk ay ya syuk' sba ko'tantik. Como te mach'a sch'uunej Diose, te mach'a yak'oj sba entrega ta Cristo Jesús, ma ba ya xcham. La yal te Kajwaltik Jesucristo: El que cree en mí, aunque esté muerto, vivirá. Ay cheb winik la sjokin ta lajel ta cruz te Kajwaltike. Te jtule la slaban te Kajwaltike, teme ja' Diosate, koltaya aba akoel y koltayawankotik euk, xchi te yane. Pero te yane la yal: Yu'un ba ma ka xi' te Kajwaltike. Ja' te jo'otike ay jmultik, stukel ini ma'yuk smul stukel. Y la yalbe te Kajwaltike: Kajwal, na'a me awon k'alal x-ochat ta pasaw ta mandar, la yut te Kajwaltike. Te Kajwaltike la sut bael sit y la yil. Y jich la yalbe, ay awa'y bin la yalbe. Yo'tik nix ya jokin jbatik ta utsilal. Ja' ya sk'an ya yal abi, te k'alal ya xkechaj ta a'tel te awo'tane, te último latido yu'un te awo'tane, ja' yorail a te ya xbaat sok te Kajwaltik Cristo Jesús. Ja' yu'un la yal te apóstol Pablo: Para mí el vivir es Cristo y el morir es ganancia. Pero te jo'otike li' to ayotike. Ja' me smuk'ul ko'tantik te Kajwaltik Cristo Jesús. Jayeb tiempo xan akuxlejal li' ta balumilal, ja' me ya smuk'ulin awo'tan te Cristo Jesús, te Dios te ch'uunetike. Jehová de los ejércitos está con nosotros. Esa es nuestra fortaleza. Él no te ha abandonado ni se ha olvidado de ti. ¿Por qué te sientes solo en esta vida? Hay uno que tu nombre no ha olvidado. Jesús, nuestro Dios no se ha olvidado de ti, ni de tu dolor, ni de tus lágrimas, ni de las heridas de tu corazón. Él te conoce muy bien. Los cielos cantan alabanzas y la tierra